Salam, on va commencer un nouveau chapitre qui est les équations différentielles. واش حنشوفوا فيه حنشوفوا les équations différentielles هما المعادلات التفاضلية نشوفوهم du premier ordre وهذا premier ordre ينقسم ثلاثة un variable séparable sans second membre avec second membre و du deuxième ordre عندنا زوج sans second membre et avec second membre. نبداو بسم الله. نبداو les équations du premier ordre ونبداو النوع الاول هو équation ان variable séparable. وشنو هما كل équation يعني معادله من الشكل b ل y في y بريم ناقص a ل x. يعني تكون عندنا واحد العباره بدلاله y في y بريم مشتقه تاع y ناقص واحد العباره بدلاله x. ولازم نكونوا نعرفوا بلي على x ديبون دو تكتب بدلاله x ما تكتبش دلاله y وبالي y تكتب دلاله y بصح ما تكتبش دلاله x. ولازم نعرفوا ان ديغيغ شوز بلي y بريم يعني مشتقه تاع y نقدروا نكتبوها على شكل d ل y على d ل x. هذه الكتابه كنا دائما نشوفوها في الفيزيك. دونك y بريم داله y هي داله دونك راهي بدلاله x. زعما اكزامبل هي اكس اس 2 زائد 3 اكس كي ندخلها مشتق يعني كي نديرو دي هو المشتق دونك دي لي ايغريك يساوي دي المشتقه تاع اكس اس 2 زائد 3 اكس على بريم فوا دي لي اكس باسكو نشتقو بدلاله اكس. وهذه اكس اس 2 زائد 3 اكس بريم ناخذو نعاودو نرجعوها هي ايغريك بريم في دي لي اكس يساوي دي لي ايغريك. دونك ايغريك بريم هي دي لي ايغريك على دي لي اكس. هذه هي بك كتابه كيفاش نكتبوها نسحقوها باش نحلو المعادلات تاعنا ما تهمناش بزاف. نبداو نسيو نحلو ليكواسيون تاعنا. ديجا لازم نفهمو برومييرمون علاه اسمها ايكواسيون ا فاريابل سيبارابل باسكو اون ا دو فاريابل اللي هما y و x وها اون فا لي سيباري نديرو كل وحده من جهه. دونك عندنا b ل y فوا y بريم moins a ل x est égal à 0. Donc b ل y fois y prime نقدر نكتبوها هي d ل y على d ل x. لا a ل x ندوهم ليه ولي a ل x. On a comme c'est une équation à variable séparable نديرو les variables y تاعنا من جهه و x تاعنا من جهه. Donc لنا b ل y fois d ل y est égal à ل x d de x. طلعت d ل x من فوق. هنايا ندخلو التكامل نكاملو b ل y فوا d ل y يساوي تكامل تاع a ل x فوا d ل x. دونك تولي لنا لا بريميتيف تاع b ل y بريم تساوينا لا بريميتيف تاع a ل x. وهنا تولي تخرج لنا واحده داله بدلاله y تساوينا واحده داله بدلاله x. وهذا منا نجبدو ال y باش نفهمو خير نديرو ان بيتي اكزامبل على بالي هكا ما تكونوا ما فهمتوش مليح. نديرو y بريم تاع k فوا y يعني واحد العدد k في داله y بريم قلنا هي d ل y على d ل x يساوي k فوا y فاريابل سيبارابل. دونك نجيب ال x وحده ونجيب y وحده دونك تولي لي واحد على y جبتو فوا d ل y يساوي لي k فوا d ل x. ندخل التكامل تولي تكامل تاع واحد على y فوا d ل y يساوي التكامل تاع k فوا d ل x. تكامل تاع واحد على y هي u بريم على u دونك هي ln y بلس c واحد العدد c1 المشتقة تاع k هي k ل x بلس واحد العدد نعيطولو c2. دونك تولي عندنا ln y C1 نجبدوه من تما تولي لي kx بلس C2 moins C1. هذا C2 moins C1 عدد ناقص عدد يعطيني ثاني عدد دونك نقدر نعيطوا له C كبيرة. دونك تولي لي ln y تيغال k دونك تولي لي k فوا x بلس c. ندخلو الاكسبونونسيال باش نحول ln تولي لي c فوا k c بلس k فوا x. حنا على بالنا بلي اكسبونونسيال a بلس b هي اكسبونونسيال a فوا اكسبونونسيال b. دونك نقدر هذه نكتبها بشكل اكسبونونسيال c فوا اكسبونونسيال kx. اكسبونونسيال اس عدد تعطيني ثاني عدد نقدر نسميها c كبيره ديريكتومون
فوا اكسبونونسيال كا اكس. وهذا هو الحل تاعي تاع المعادله تاعي. لو كان جنسيه حل المعادله تاعنا هي y بريم تيغال ك فوا y. نشتق y بريم، هنا يطيح هبط لي الكا، تولي لي ك فوا سي فوا اكسبونونسيال ك لي اكس يساوي ك فوا y تاعنا هو سي فوا اكسبونونسيال ك اكس. نلقاو بلي راهي محققه. نزيدو ان دوزيام اكزامبل. x فوا y بريم يتقال y. دونك قلنا y بريم دايما تساوي دي لي y على دي x يتقال y. on va séparer les variables. نجيبو y من جهه و x من جهه، وتولي لي واحد على y فوا دي لي y يتقال واحد على x فوا دي لي x. ندخلو تكامل. لا بريميتيف تاع واحد على y هي ln y بلس c1، ولا بريميتيف تاع واحد على x هي ln x بلس c2. دونك تولي لي ln y تيغال ln x بلس c3. نجيب ln x هنايا، تولي لي ln y موان ln x تيغال c3. ln a موان ln b شفناها في لي رابيل هي ln a sur b. دونك ln y موان ln x نقدر نكتبها على شكل ln y sur x تيغال c3. ندخل الاكسبونونسيال، تولي لي y sur x est égal exponentielle c3. Donc y est égal exponentielle c3 fois x. exponentielle c3 نقدر نكتبها كيما درنا من قبل في c لانها جو قيمه c'est une constante fois x. Donc la solution générale تاعنا هي c fois x avec c ينتمي الى r. يقدر يكون n'importe quelle قيمه من r. نشوفوا اذا لا سوليسيون جينيرال تاعنا y راهي صحيحه لازم قالنا هو y بريم. دونك نشتقها y بريم est égal à c ونعوض. قالنا x fois y بريم est égal à y. دونك x fois y بريم c'est c est égal y اللي هي c fois x ونلقاوها بلي راهي محققه. نجوزو l'équation différentielle linéaire du premier ordre et son second nombre. واش معناتها son second nombre؟ يعني هنايا يساوي صفر، ما تساويليش داله واحده اخرى جيلي x. داله ليكواسيون هذه لينير دو بروميير اوردر تكون من الشكل a لي x فوا y بريم بلس b لي x فوا y est égal à 0. كيفاش نلقاو الحل تاع هذه؟ قلنا لا سوليوشن انديريكت. الحل يكون مباشر en se ramenant à une équation à variable séparable. نعاودو نولو une équation à variable séparable. دوك نشوفو كيفاش. Donc l'équation تاعنا هكا a لي x fois y prime plus b لي x fois y est égal à 0. اي équation تكون من هذا الشكل كيفاش نحلها؟ نديرو a لي x fois y prime قلنا هي d لي y sur d لي x نشتقو y دالة x plus b لي x fois y est égal à 0. نولو نديرو a لي x fois d لي y fois 1 sur d لي x est égal moins b لي x fois y. une équation à variable séparable. donc نجيب كاع لي y من جهه وكاع لي x من جهه. ال y نعاود نجيبو تولي لي واحد على y fois d لي y قال لي moins b لي x ل a لي x يهبط يولي لي fois a sur a لي x fois d لي x. ندخل التكامل. تكامل تاع واحد على y هو ln y plus une constante c1 est égal تكامل تاع ناقص b لي x على a لي x fois d لي x. باش نحي c هذه نقدر نجيبها من جهه الدوزيام وتولي لي moins c1 وتقعدنا une constante دونك نقدر نسموها plus c. ln y باش نحو ln ندخلو الاكس فوق دونك تولي لي y est égal exponentielle moins تكامل تاع b لي x sur a لي x d لي x plus c. وقلنا exponentielle a plus b هي exponentielle a fois exponentielle b وعندنا exponentielle c نقدروا نسموها une constante كما درنا من قبل تولي لي c fois exponentielle moins تكامل تاع b لي x sur a لي x fois d de x. وهذه هي la solution générale تاعنا. donc كي يكون عندنا une équation de la forme a x fois y prime plus b x fois y est égal à 0 نروحو directement عندنا la solution générale هي c fois exponentielle moins
تكامل تاع بي لي x sur a لي x fois d de x. نديرو un exemple. Le premier exemple تاعنا هو y' moins x fois y est égal à 0. هنا واش qu'est-ce qu'on va remarquer? la a لي x تاعنا هو واحد و b لي x تاعنا هو ناقص x. donc directement نقدروا نديرو y هو c fois exponentielle moins b لي x c'est moins x sur 1 d de x يساوي c في exponentielle تكامل تاع x d de x ويساوي c في exponentielle تكامل تاع x هو 1 على 2 x أس 2. وهذه هي لا سوليسيون تاعنا. سينو نقدروا نبرهنوها y' moins x fois y est égal à 0. y' هي d de y sur d de x est égal à x fois y. نديرو الفاريابل سيبارا نجيبو لي y من جهه و لي x من جهه تولي لي 1 على y fois d de y est égal x fois d de x. ندخلو التكامل الان y هو التكامل تاع x 1 على 2 x au carré plus c الان y ندخلو exponentielle هي c fois exponentielle 1 sur 2 x au carré. ونلقينا لا ميم شوز. يا نروحو نديرو ديريكتومون بلا سوليسيون جينيرال سينو نخدموها. Donc, on a équation différentielle linéaire du premier ordre avec second membre. Second membre, je vois. Donc, on a qui même probable. Ali x fois y prime plus b li x fois y, mais ما تساويليش صفر تساوي لي دالة واحدة أخرى جي لي x. هذه كيفاش نحلوها؟ عندنا deux méthodes. عندنا la méthode d'identification, elle est simple, mais d'utilisation limitée. Donc, نشوفوا علاش. وعندنا la méthode de la variation de la constante, elle est générale. نقدروا نديروها لكامل les équations, mais un peu plus laborieuse. يعني plus compliqué ماشي plus compliqué فيها plus d'étapes وجو حنتعبوا شويه اكثر فيها كي نحلوها. نبداو بلا première méthode, la méthode d'identification. Deux conditions, elle n'est applicable que si les coefficients sont constants. Donc هذا a لي x يساوي لي a يعني عدد و b لي x يساوي لي b ما يساويليش حاجه بدالة x. و deuxièmement le second membre g لي x يكون polynomial يكون على شكل كثير حدود يكون exponentiel على شكل exponentiel fois يكون على شكل sinus ولا cosinus. وهذه لا سوليسيون تاعها كيفاش حتكون y سوليسيون جينيرال. هنايا سي دي ابريفياسيون دونك نستعملوهم. نقول هنايا سوليسيون جينيرال d'équation avec second membre هي y0 سوليسيون جينيرال de l'équation sans second membre. دونك نروح نحلوها premièrement نحلوها كيما من قبل نديروها تساوي صفر ونحلوها نلقاو واحد لا سوليسيون نعيطوا لها y0 ونزيدوا لها plus une solution particulière. هذا solution particulière هي حنحوسوا عليها. وهذا solution particulière elle dépend إذا كان جي لي x تاعنا كثير حدود ولا exponentielle ولا sinus ولا cosinus. Donc نبداو les étapes. On va rechercher la solution générale de l'équation sans second membre هي y0. Elle vérifie l'équation a li x fois y0 prime plus b fois y0 est égal à 0. ومن بعد نبداو نحوسوا على y تاعنا. y تاعنا il se déduit à partir de la forme g de x. Donc quand on a g de x تاعنا de forme polynomiale يعني كثير حدود زعما 1 fois x أس 1 donc زعما 2 fois x puissance 2 plus 1 fois x puissance 1 plus 2 par exemple. y تاعنا هو تكون كثير حدود و apparaissent tous les puissances décroissantes de x. donc كان زعما g de x تاعنا يكون x أس 4 y تاعنا يكون على الشكل a fois x أس 4 plus b fois x أس 3 plus c fois x أس 2 plus c fois x plus d. هذه كيكون جيني x تاعنا بولينوميال. كيكون جيني x تاعنا fois p لي 1 fois exponentielle kx يعني تكون دالة p لي 1 كثيرة حدود fois x بو k fois x. y تاعنا يكون دالة كثيرة حدود كيما هنا كيما y وين ou apparaissent toutes les puissances décroissantes de x يعني زعما كون p لي 1 تاعنا x أس 2 نديرو هنا ax au carré plus b لي x fois exponentielle kx. هذه en général mais حالة خاصة لو كان y0 تاعنا
تاع solution générale sans second membre يكون من الشكل c fois exponentielle kx y p تاعنا ما يوليش يساوي q لو n fois exponentielle kx اللي يساوي لنا x fois q لو n fois exponentielle kx. كون يكون جي x تاعنا على شكل m يعني عدد في سينوس كالي x plus n fois cosinus كالي x ولا 1 fois sinus كالي x ولا n fois cosinus كالي x. هنايا جي دو x تاعنا يكون من الشكل a fois sinus كالي x plus b fois cosinus k دو x. ولازم نعرفوا بليك ال y p تاعنا راهو يحقق لنا المعادله يحقق لنا ليكواسيون. دونك كي نعوض ب y p في ليكواسيون تاعي تخرج لي يساوي جي دي x. دونك انا نروح نشوف جي دي x تاعي نشوف لا فورم تاعو اذا لقيتو راهو يا بولينوميال يا اكسبونونسيال يا سينوس ولا كوسينوس نروح ديريكتومون نشد ال y p تاعي. ال y p تاعي يكون على بالي وشنو هو الشكل تاعو. نروح نشد y p تاعي انا جو بروميير اوردر دونك نشتقو خطره نضربو في ا لي x زيد نشتقو ونزيد نضربو في b لي x ونلقاو يساوي ج لي x ومن بعد ندير المطابقه. دوك نشوفو في لي زيكزامبل نفهمو خير. هاوليك ليكزامبل تاعنا y prime plus y est égal g de x. هذا g de x دوك نبدلوه plusieurs fois. مع الاول كامل واش حنديرو قلنا on va chercher premièrement la solution générale de l'équation sans second membre y0 تاعنا واش قلنا نحلو l'équation comme si راهي est égal à 0. هذه كيما من قبيله شفنا في l'équation linéaire sans second membre هنا a لي x تاعنا est égal à 1 b لي x تاعنا est égal à 1 donc directement y0 est égal c fois exponentielle moins تكامل تاع b لي x sur a dx d de x. donc c'est c fois exponentielle ناقص تكامل تاع واحد على واحد اللي هو واحد d de x. donc c'est c fois exponentielle تكامل تاع واحد هو ناقص x وهاي لك y0 تاعنا. donc il nous reste à chercher YP باش نلقاو la solution générale Y. Deuxièmement, on va chercher la solution générale de l'équation avec second membre. G de x تاعنا premièrement نحطو G de x est égal à x au carré. donc انا نشوفوه راهو على الشكل كثير حدود. donc YP تاعنا قلنا حيكون هو ثاني كثير حدود وين نلقاو كاع لي بويسونس ديكروسونت. دونك عندنا حنلقاو x au carré حنلقاو x. donc YP تاعنا تساوي a x au carré plus b de x plus c. انا شفنا بليك جاو كاع لي بويسونس ديكروسونت. نروحو عندنا YP قلنا بعدا YP نعوضوه في ليكواسيون تاعنا يساوي لنا g de x. donc عندنا YP هكا YP prime و 2ax plus b ومن بعد donc عندنا YP prime plus y est égal à x au carré. YP prime ax plus b plus ax au carré plus bx plus c est égal à x au carré. هنا نسقمو كاع الأسس مع بعضها تخرج لنا x au carré ax au carré bon جينا ax au carré plus 2a plus b fois x plus b plus c est égal à x au carré. هنا نبداو المطابقه تاعنا x au carré راهي عندها واحد دونك عندنا a est égal à 1 2a plus b ما كاش x donc est égal à 0 donc b est égal moins 2a est égal moins 2 ou b plus c est égal à 0 donc c est égal moins b est égal moins 2 est égal à 2. donc tout simplement عندنا y تاعنا هو ax au carré plus bx plus c نروحو نعوضو تولينا x au carré moins 2x plus 2 و la solution générale تاعنا هي y0 plus yp. mais قعدنا غير نعوضو y est égal c fois exponentielle moins x plus x au carré moins 2x plus 2 وانا لقينا لك la solution générale تاعنا. ندوزو ان دوزيام اكزامبل نكملو في لو ميم مي باك نبدلو جي دو اكس تاعنا. جي دو اكس تاعنا نحطوه يساوي سينوس اكس وعلى بالنا y زيرو تاعنا واش يساوي. كي يكون عندنا جي دي اكس تاع سينوس اكس راهو من الشكل ام فوا سينوس كا فوا اكس. هذا y بي تاعنا باغ ايدونتيفيكاسيون واش نلقاوه هو نلقاوه
A fois sinus k de x plus B fois sinus cosinus k de x. هنايا كي نديرو مطابقة نلقاو k تاعنا est égal à 1. Donc تولي لي yp هو A fois sinus x plus B fois cosinus x. دوكا راح نعوضو yp في المعادلة تاعنا. مع الأول لازم نشتقوه. دونك تولينا yp بريم هو A مشتق سينوس هو كوسينوس A كوسينوس x بلس مشتق تاع كوسينوس هو ناقص سينوس. دونك تولي ناقص B fois sinus x. عندنا yp prime plus yp est égal à cosinus x moins b fois sinus x plus a fois sinus x plus b fois cosinus x est égal à sinus x. نجبدو لي سينوس وحدهم كوسينوس وحدهم. sinus x fois a moins b plus cosinus x fois a plus b est égal sinus x. نديرو المطابقة تجينا دونك عندنا a moins b est égal à 1 a plus b est égal à 0. نلقاو بليك a est égal à moins b و est égal à 1 sur 2. نروحو نعوضو في yp تاعنا. yp قلنا يساوي a fois sinus x plus b fois cosinus x. Le a c'est 1 sur 2 sinus x. Le b c'est moins 1 sur 2 fois cosinus x. On a yp تاعنا. Donc y, la solution générale est égale y0 plus yp. اللي هي c fois exponentielle moins x plus 1 sur 2 sinus x moins 1 sur 2 fois cosinus x. On a la solution générale تاعنا. دونك على جي دو اكس تيكال اكسبونسيال موان اكس ومازال عندنا يكاك زيرو تاعنا واش يساوي بلا ما نعاودو نحلو. دونك جي دو اكس راهي من الشكل بي ان دو اكس فوا اكسبونسيال كا دو اكس avec p de 1 de x est égal à 1 et k est égal à moins 1. Donc normalement على حساب le cours تخرج لنا y p تكال q ان لي x fois exponentielle kx. مي حنا اون رومارك عندنا في الحالة الخاصة y0 راهو يساوي c fois exponentielle kx. حنايا y0 تاعنا le k est égal à moins 1. Donc حتخرج لنا la même comme l'exponentielle moins x se retrouve في le second membre ou في y0 عندنا في الحالة خاصة. donc yp تاعنا est égal à x fois q de 1 de x fois exponentielle k de x. Donc yp est égal à x. q de 1 de x هنشوفو p de 1 de x تاعنا est égal à 1. donc لازم يخرج لنا les puissances décroissantes de x. ما عندناش des puissances donc نديروها est égal à a fois exponentielle k تاعنا c'est moins fois exponentielle moins x. عندنا fois exponentielle moins x. donc كيما درنا من قبل نبداو نديرو له اشتقاق. سي هدايا راهي u fois v est prime est égal u prime fois v plus v prime fois u. donc a fois x prime هي a exponentielle moins x. exponentielle moins x prime c'est moins exponentielle moins x fois a de x. yp prime plus yp est égal moins ax exponentielle moins x plus a exponentielle moins x plus a de x exponentielle moins x est égal exponentielle moins x. هادي وهادي تروح قلنا a fois exponentielle moins x est égal exponentielle moins x. بالمطابقة نلقاو a est égal à 1. donc yp est égal à x fois exponentielle moins x. y0 est égal c fois exponentielle moins x. y اللي هي yp plus y0 x fois exponentielle moins x plus c fois exponentielle moins x مع الاخر تخرج لنا exponentielle moins x fois x plus c. وعندنا la solution générale. j'espère تكونوا فهمتوا. انا كملنا مع la méthode تاع l'identification. درنا 3 exemples chacun traite avec les différentes formes de g de x avec leur yp. donc نجوزو la résolution par la méthode de variation de la constante.
Donc, يكون عندنا a de x fois y prime plus b de x fois y est égal à g de x. y, la solution générale 3 تساوي لي y0 plus yp. وعندنا بليك y0 directement c'est c fois exponentielle moins تكامل تاع b de x sur a de x dx. Donc عندنا g de yp تاعنا واش يساوي. قال لك on cherche yp. قالنا بليك yp a la même forme que y0 mais en considérant que c عندنا y0 تاعنا واش يساوي. قعدنا yp نحوسوا عليه. قال لك on cherche yp. قالنا yp a la même forme que y0 mais en considérant c non plus comme une constante mais comme une fonction de x. Donc à partir de y0 est égal à c fois exponentielle moins تكامل تاع b de x sur a de x dx. تولي عندنا yp اللي هي c non plus une constante mais une fonction de x. وهذه c de x لازم نحوسوا عليها fois exponentielle moins التكامل تاع b de x على x fois d de x. Donc عندنا yp est égal à c de x fois exponentielle moins b de x sur a de x dx. حنايا نحوسوا على c de x. c de x لو كور عطانا ديريكتومون العباره تاعها اللي هي هذه تكامل كلي تاع g de x على x fois exponentielle تكامل تاع b de x على x sur dx. هذه نقدروا بون اللي ما حبش يكسر راسو يحفظها ديريكت. On va passer un exemple باش نفهموا كيفاش نطبقوا هذه la méthode de la variation de la constante. نحلو هذا l'exemple y' plus x fois y est égal à x. هنا على ما نقدرش نديرو la méthode d'identification alors que g de x هو un polynôme. هنايا عندنا fois x وحنايا في la méthode d'identification قلنا لازم a و b c'est des constantes ما يكونوش des fonctions. Donc لازم نستعملو la méthode de la variation de la constante. مع الأول قلنا on va chercher la solution générale de l'équation sans second membre. y' plus x fois y est égal à 0. هذا directement y0 تاعنا est égal c fois exponentielle ناقص تكامل تاع b de x a de x fois d de x. Donc c'est c في exponentielle ناقص b de x c'est x على a de x واحد d de x c'est c fois exponentielle ناقص تكامل تاع x c'est 1 sur 2 x au carré. Donc هاك y0 تاعنا واش قلنا على yp c'est de la même forme que y0 mais avec c de x. c ماهيش une constante هتولينا دالة fois exponentielle moins 1 sur 2 x au carré. ما تقعدنا غير نديرو نحوسو على c de x تاعنا. قلنا c de x العبارة تاعها هي التكامل تاع g de x sur هي تكامل تاع g de x sur a de x fois exponentielle تكامل تاع b de x a de x d de x. Donc هي تكامل g de x c'est x على a de x واحد في exponentielle ناقص c'est exponentielle التكامل تاع b de x c'est x sur a de x واحد d de x. Donc هي التكامل تاع x fois exponentielle عندنا تكامل تاع x هي 1 sur 2 x au carré. هنايا كاسكون غومارك دوكا قعدنا نديرو بك لا بريميتيف تاع x fois exponentielle 1 sur 2 x au carré. هنا راهي u prime fois exponentielle u. Donc avec u est égal 1 sur 2 x au carré. Donc u prime est égal à x. Donc راهي x exponentielle 1 sur 2 x au carré راهي u prime fois exponentielle u والتكامل تاعها c'est exponentielle u. Donc راهي تكامل تاع x fois exponentielle 1 sur 2 x au carré من شكل u prime fois exponentielle u. Donc il y a exponentielle 1 sur 2 x au carré plus la constante c ما نساوهاش. Donc c de x تاعنا est égal exponentielle 1 sur 2 x au carré plus c. yp c'est c de x fois exponentielle moins 1 sur 2 x au carré. Donc 1 sur 2 x au carré plus c fois exponentielle 1 sur 2 x au carré. Exponentielle 1 sur 2 x au carré fois exponentielle moins 1 sur 2 x au carré, c'est 1 plus c fois exponentielle moins 1 sur 2 x au carré.
ونلقينا YP تاعنا. Donc Y en général c'est Y0 plus YP اللي هي Y0 c'est C fois exponentielle moins 1 sur 2 x au carré plus 1 plus C fois exponentielle moins 1 sur 2 x au carré. اللي هي 2 fois C fois exponentielle moins 1 sur 2 x au carré plus 1. Voilà notre solution générale avec la méthode de la variation de la constante.